Ittihad Jam'i hana tom tadeungoe jameun kon. Lawét nyoe. Karena na masalah hadisah nyang hana teujadi masa Rasulullah, masa sahabat, masa tabi'in, masa mujtahid. Geumita teuhuköm lé ureuëng jinoe karena posisi gobnyan kon mujtahid mutlak, kon mujtahid mazhab, mujtahid gadungan, bék hana nan. Hai retak tanyoe nyoe. Bék hana nan kheun teuk. Peue? Ittihad Jam'i. Peusaboh peundapat ramé-ramé ureuëng. Ijma nyang asli kon peusaboh. Nyak neupeurhati beugét. Peusaboh. Meunyoe ijma nyang asli kon peusaboh. Masing-masing mengeluarkan pendapat hasil ijtihad masing-masing, kebetulan sama, ittifaq. Nyoe Ittihad Jam'i kan? Kamoe bak MPU miseue jih mubahas tentang Amran Wali, kiban MPTT dan sebagainya. Peugah po nyoe, peugah po jih, lheueh nyan tim perumus iteubiet hasil. Nyan nunggu. Tim perumus. Lheueh nyan pleno sigoe teuk. Na ureuëng tantang, tantang aju untuk dijaweueb, diperbaiki peue nyang peureulée perbaiki. Nyan Ittihad Jam'i. Hana lam kamus kan? Mata baru, bék hana ampunan. Bék hana ampunan. Beutôi tanyoe uroe nyoe na saboh masalah tabahas. Hana contoh. Hana dalam kitab. Iteubiet huköm. Peue nan huköm nyang iteubiet hasil geutanyoe mubahasa. Peugah teuk Ittihad Jam'i nyan salah-salah tabaca nyan sang-sang kuat. Jih ijma ittifaq, ittihad peusaboh, ramé-ramé peundapat bunoe peusaboh. Soe peusaboh? Tim perumus. Posisi gobnyan leubeh malée bacut dari ureuëng laén, keumanö ipiléh? Ipiléh keu tim perumus nyang cara bacut. Le jeuet keu hadis, le jeuet keu ayat, le jeuet keu kaedah, geuduek gobnyan teuk. Nah, mupeut bak kamoe biasa limong. Ketua tim sidroe, nyang laén peuet, enteuk hasil nyan pleno lom. Baca dikeue anggota mandum, meunyoe na pertanyaan, na protes, catet, hingga nyang cok simpulan singoh awak nyan cit lom. Nyan keuh Ittihad Jam'i, kon adillah syar'iyah. Nibak kosong huköm, mungkin cara geubanding-banding dan sebagainya, teubietlah proses huköm lagée contoh nyang na dalam kitab ureuëng teumé bibit. Jadi pertanyaan, tijarah ataupun bukan? Nah, baca tu ibarat-ibarat kitab, diteubiet saboh kesimpulan kon. Karena tijarah taqlibul mal li ajli ribhi, nyoe kon taqlibul mal, tanom mal. Hai, geubloe polybag, geubloe tanoh meunyoe hana tanoh droe, geupasoe lam polybag, geubloe aneuk, bibit sawét, bibit peue-peue nyang na, kurma, culok keunan. Timoh ka inoe, barô peubloe, nyan kon taqlib, pembibitan. Watée tapeubloe, kon lé atra nyang tabloe. Ka lheueh tapeugét pembibitan ka 6 buleuen barô tapeubloe. Nyan kon. Lhée boh cuntoh nyang na lam kitab nyang Tuhfah. Saboh cuntoh teuk ureuëng tu paih seumeurah. Sabon atra droe geubloe, na kheun tijarah, karena ijarah pun na nyang jeuet keu surah tijarah. Hana, karena in benda gobnyan hana lé. Berarti saban ngon ureuëng teumé aneuk sawét bunoe. Nyang tapeubloe kon aneuk nyang tabloe bunoe, bak nyang ka jadi bibit. Na saboh surah teuk ureuëng peumasén eungkôt. Eungkôt goe, gobnyan geutueng upah peumasén. Sira geubloe atra gobnyan tijarah. Karena sira na tinggai bak eungkôt, hana saban ngon sabon. Nyan perbandingan jih. Taduek teuk, tacari huköm untuk masalah-masalah laén, warong kupi, warong nasi dan sebagainya. Itu biet nyan Ittihad Jam'i nyan pih meunyoe nyoe, meunurot lôn lagée nyan. Hana meusti saban, na ureuëng laén peugah, jeuet geupeugah, geupeugah anggôk droe, ka lagée nyan ju. Ilôn lôn anggôk-anggôk droe mantong. Itu neupeugah anggôk-anggôk, berarti ka nyoe nyan. Untuk tanyoe mantong nyoe, indallah sono. إن الله وملائكته يصلون.